Can I start? Abatangazaji bamangana n'abantu bayita abancu ababosongo aba bali bose bino gaya n'abashimiwa ba Kisii County Assembly team nenyinge yalenga lakini abandi basokera kigase awao niko tuachirega gukora a press igoro yamangana to igure umugabana kunyabukwana se media particularly SG instance ibere ekare president ya Jamusocho nekera address to the media houses moisonde igoro status ye county government ntubwate bintu ange bitano osebine turakwanire ntegetembo lya umwishimiwa Obare atu address igoro yamangana mugabana kwande igoro ya ECDE. Mbiya mono sana mheshimiwa Amos inche abamintongoro Thomas Obare omo MC obasi boitangare buna Amos aika gukwana on Saturday president yarenge Kisii mugabana tenete mutyo president agatebanga mwaka 2022-2023 ntuwakorete ECDE 128 andeli yarenge kwa address ya abatangazaji agateba the same yo tuachirega mutuga goteya abantu baitongo bonobokora binte bimpia renga se budget ande tuire bageri gatosabo mugabana wito atiye kungaina abantu baito asengencho intubune assembly nagari astokurwa wakilisha abantu baito ECD classes inchiyo chiagachiru egento tokumusabo mugabana anyare gotoa list yega ya ECD classrooms 128 per ward and per constituency egento kende gya kabere gabano beire gagoteba ngobokurumi na bwakorwani in that spirit tokumusaba atoe a bid ye tende eri arwetwe yokwagacha ECD classes yechi egento kenda atoe nechibesa irenga chiatumegete ase kwagacha ECD classes 128 egento kende tokumusaba atoe ningobwete tende yokwagacha classrooms yechi ECD omoelipyo mugaba notebire gagotebanga the last regime eyarenge kwagacha ebirasi chinda chiabantu bono nintu tokumubodinga gabana tetakwagacha ECD classes mutume inchu physically agachira abantu baito ECD classes on the ground because into bali astoko runtorarwa ECD classes ekina kitwa kiatareta rero totebya abantu baito nande tosaba mugabano itatio kungaina abantu baito eso kiakorera abantu baite gasi biamono biamono sana mheshimiwa boss asa mangana yegisemi na mwebure ncha maleta ngoro kwa boss mairo nche mwemsi Masimba asa mangana yegisemi netukubona mangana yekibasari umutinyu komi omugabano Kisii County na bwadiri kondo burana rubulimo akateya abantu baitu bagusina ebasari nero rumuti wiki kubwati wiki bechi kubwati it's now 2 months cherire korwa tangaze ne basari ngojirira abana baitu ba Kisii County ndune assembly ndokote gasito ndubite chibesa site 245 million ase 225 chiko genda kire wo 225 chiko genda kire ward yanyora 5 million no mugabana akabeka 20 million yakoroka governors scholarship lakini atokwa lero iga form chechi basari njira ndase chi ward cheito chi school cheito ngoiguruchire chi school ngoiguruchire next month abana bagende school na mama yata bayiboli bayitomba chandegete ototeto kumusaba abantu bali bole tolega aso kichi basari chi form chechi basari before the end of this month abana ba apply so that by 5 next month chibesa chi asori chi school abana bayitomba ende school baserigu ikiana mumanyete obutakatu bwate gusiyoboro bande mono ekyo mwere muyigure gagotiana gakuriyo munu nango cyari kibodi cyabara naye nane chiform bweka tigenda asome na ababu nabeire tigenda asomeru arori chikongiri got about the bursaries act ngoga neri ko ruchi form ngoga neri ko ikaranza abanga manage form that is why tobwate chi committee je bursary atiko bulimo muntu tayo ko mwanja no muno mu MC nchoru Masimba aje buone naje kwana na chi form chi committee tinjorete committee je bursary iko atiko no ngina abantu na petition ndogo iko totagete chi form chi bursary before the end of the month so that a scholarship yeli ya 20 million last time chibesa bwate 10 million atakunite na abantu bayebuka nabali bakomusasima chibesa ji 20 million this time round and tokorangerie ECC erigena chibesa chikutumeka because the law is very clear amangana equitable distribution of county resources ta ko mo kijonsi ya abantu getata getaba keyo chibesa ji 20 million ototagetekere ward enyore an equal share because ejine chibesa chaba 90 chibesa chia muntu ndebwense. Thank you so much. Record ina samangana ULT ntuetetie by law
ntuni tokora cia machike assembly twatana chinya gitari chitu chonsi piche county chikoro ku level 4 tokora ndo kuna standardization na chire ngane igendo kwenda kwanyora nyangoso wakanyora masimba nyagitari gusege susu gosemarani up to today na mwiguri chibese chire chinya gitari ibere otote to sabe governor abu atia machika to kumurosili assembly because into tokoro cia machiko na tuwabege standardization neve chinya gitari cheito akaro cha masimba karo kwenda marani kwanyora ndo x-ray kwanyora na gotete kwenda theater kwanyora na gotete no musubati ito musubati bito bakoibora banyora mangana a maternity na akotendo kieke na roro so ikine kinataka ngende record and thank you no nchasa malita ngoro kwa Amos Omweri Mukaya no mweshimiwa Unyatieko ward anatete nkwanire igoro ya chinya gitari cheito na mangana gabana biro goteba nkolengi mnaino abantu ba media moigure gabana takoteba nga chinya gitari cheito bone round ye chire buya amaliogo aichire lakini atakante bintu bitatu ditangani ntebega inche nkorwa Nyatieko mbwate nyagitari megurukira dispensary inche naba MCA bara nabande batayo actually ntwa igete tokalenga tokatanga tiga to improve chinya gitari cheito chons tokabeka chibesa actually chibesa chons ekatoko chibeka mo chikaba 110 million ine budget yarengo mutini osta omutini oyo kero gabana rete supplementary gabana nabamwete chibesa chiri agatura akarusi buna bone nyagitari yana yakera ne chinyagitari chons akamago chibekamo akayana na chinyagitari bere eye kurukwa Ugembo akanya 80 million akamaya kubeka na nyamaje 30 million bono mboliga because gabana nero nyagotanga ata ite chinyagitari chibe chingia bono rochekera ba MCA bakubeka chibesa na bono baurirwe ngakichinya gitari chiyo chiko babuya chi facility chiri agotanga nko improve ale ngakichiko chiko babuya ekero equity tayo nande uisa kuligerera buya ntubuna aba MC nkonya atole chisimi chinyinge sana nobono ntwakirwa nano nchirinda krisi mikuru Keumbu omuntu okora Keumbu umunya gitari agoteba nga Keumbu ere level 4 Keumbu ese takire gutanga abaruire ba egwendagera bantu mbabwati no endagera bakuri ekera abanyagita abaruire barororo butuko amalioga ya tonya gotanga echira oro maliogo tayo nenya entetereri the basically wento kwa bantu teyo wanto tetega bana tenga malioga ya chamange ngayara akali kwena nwali umuto ye imigose chinda buna teba because atanga ji project chinde chikokora rwenda ime no mutume because ndunturara malioga ya nande governor ninyorete muigwa takoteba nga oletire system gete ego chikobekwa unaliogo ligoswa kera dispensary kwa limanyire no muibi agotema koiba obwatirwe wazo tumubuli nando amwete 200 million ase chibe ese program iyo wantu tumubuli nga system iri abegete ngayachite ngete ikobwatira abayibi aba nande bono ngote bali nga abayibi abande bako bana barayi unantu toramaiga bona aba rali bamtumba buliga enya gitari ne bwate system yae governor na bwate system yo kwena na maliogo nkayiga igo mu MC yako soera ime achikoiba maliogo nande mbiya governor yitu namba toro jinga no muntu muyale sana umanyire kubwata abayibi eka kwa bwatiro muyibi okumuira otangasa matanga ngato bwatira abayibi ba maliogo oso okumuira koti because ana mali ya serikali amali ya serikali taiko korerwa sori ngosaba tole governor itoiga nyogo tebiro bwibimboro obwatarato tebya sa assembly because enerega se tokora tokumusaba ali kichi report chiri abate chance bakama lyoga ya bwatire buna atanga osembara iba nyora babate substream bagende DCI baende ECDE abantu bali babwato totekora acha gote media boni yakurubona kuchimambi mbali ngabwatire atiga mangana lyogo te amatanga ono ntote tibipindi atote ya malyogo nale ngabwatiru abayibi abunga ibale babwatiru echera bairania mali ya serikali igo mbiamono nande asante roads munganchire ntebege ntegem ontagete ko request mugabana honorable Arati a financial year 2022-2023 ontagete ko very clear go tebanga tarichi ward chonsi chia goreta chipar so as much as ya go tebanga okore 200 kilometers na bontagete ko teba for example ntobwate chi ward chinde titabwate even a single road when I say 200 kilometers sigurera we don't understand chipara chinde wa ongoing roads mbari ba korete bagatigera njira igonto tagete abe very clear erinde ntoro kana una bantu tokumurwanise aire seburongi una bono for example bogusero na agora chipara isato chire kilometer for example 3 or 4 agende nyakoe agende bokimonge agende masimba the same because again don't get the coin is about obeiro go debanga ba MCA ba toresika
otokonya gukura matanga because tutagete chi contract tutagete gotanga we are not na then turi tayari gukora any contract ye county egintagete goteba next time kago teba ngokore chi kilometer for example 200 tigabeke na tangible evidence bikoro kingomaene okore 200 kilometers unabona very sure nimbwate chi ward around 2-3 koru bogetutu jita korete even a single road bobasi takorete boitangare we have a ward like Birongo tekorete project ino name igontagete gotebanga anchira nentu na ba MCA tokore rori yetu ya oversight ne kire toko morekebisha igonto bwati bobener is only that tutade ko morekebisha achieve a manifesto ya tebetia abananchi ba Kisii finally onta yete kumusaba e county yeteri onde etwachore tuto represent abantu ba Kisii county ne kire toko morekebisha anchirane because tako nyara okore gasiere bieka deoro 45 wards igo toko morekebisha unaba murabaye anchirane because yo musani omuya no yoko gotebio man bia mono tiganya sabasin good